Shall invite the Honorable Prime Minister to place his right hand on the red point to unveil the rebirth of our national icon. Please. With a big round of applause, ladies and gentlemen, sous vos applaudissements. Thank you. Be seated. So we can witness together the new I-Tail. Pou tou seki lavi amene e pou amene, zordi, dime, viv li. The new I-Tail, ladies and gentlemen, with a big round of applause. I shall humbly request the Prime Minister, the CEO, Chairman, Honorable Minister, for a group picture pour immortaliser ce moment, mesdames et messieurs. As we move on, ladies and gentlemen, I shall now invite Miss Jyoti Baul from AWS to join us on stage. We're gonna have a second big announcement today, a second historic moment. We're gonna have the exchange of MOUs between the CEO of Mauritius Telecom and AWS. We are witnessing, ladies and gentlemen, a second historic moment, a collaboration between Mauritius Telecom and Amazon Web Services. A big round of applause. MeitY has grown to become one of the most trusted brands in Mauritius. Today, unveiling a new MT brand identifies a new chapter in that journey, with a renewed commitment to innovation, to customer centricity for the years ahead. In this context, this Almighty Summit should also act as a platform to reflect and shape the next generation of IT services. Distinguished guests, as we navigate a fast-changing global environment shaped by digital disruption, climate imperatives, socio-economic transitions, we must ensure that no citizen is left behind in this country. They must be included in whatever we do today. Mauritius has never waited for the future to come. We have always built our way towards the future. What is needed is vision, determination, sang-froid, and belief that you can make it happen. This is the motto of my government, to see beyond the horizon, to lead, to give the lift of a driving dream to that nation. That is what we want to do. Thank you for your attention. MeitY Summit, se enn evennman ki pe fer sak lane. E kelke bann anons ki finn fer ki tre, tre inportan. Kone, deza, le Premie Minis finn anonse ki nou pou zwe enn rol inportan dan le kab ki Google pe mete dan larezion. Alor, pou nou, kan nou ena enn landing station, se sa ki pou donn nou lakonektivite e li pou ogmant laposibilite pou kapav fer bann tranzaksion internasional adisionel. E sa pou atir ankor bann FDI ver Moris. Li pou osi permet bann operater de Moris kapav travay avek bann operater de letranze. Kouma? Nou ena le Africa Continental Free Trade Area. Sou sa agreement la, ena enn protokol digital ki permet osi pa selman transfer de kapital, human goods and services, me osi transfer de bann done. E nou pe koz servi Moris kom enn far DR site pou le pei afrikin, le gouvernman afrikin. Alor, sa protokol la, li permet, li met an aksion sa bann lide la. Se pou sa ki sa lanons ki le Premie Minis finn fer konsernan Google so cable, li tre, tre inportan pou nou. Dezieman, le Premie Minis finn koz osi lor bann formasion ki pou fer pou 50 000 Morisien. Nou ti mansionn sa dan le bidze osi. Pou nou, li inportan parski nou pa kapav fer AI san kapav ena enn akonpagnman pou bann talan, human capital. E boukou dimoun ena enn sertenn frayer ki AI pou ranplas zot. Me non, AI pou akonpagn zot, AI pou fer zot vinn pli prodiktif, me selman pou bizin kapav transform nou fason de travay. avek AI. Se pou sa ki nou dir ki AI li vreman tre inportan, parski si nou rat sa trin AI la an se moman, li pou vinn bien, bien difisil dan lefitir pou nou kapav fer fas. Rapel bien, enn dimoun ki pa servi AI, li pou et overtaken. Enn sosiete ki pa servi AI pou et overtaken. Enn konpagni ki pa servi AI pou et overtaken. E enn pei ki pa servi AI, li pou et overtaken. E nou, kom enn gouvernman morisien, nou refiz d'et overtaken. Nou, nou anvi be at the forefront in a leading position dan larezion. Se pou sa ki dan le AI strategy, nou finn dir ki nou vizion, se pou nou kapav vinn enn leader, regional leader in AI. Par rapor a AI, eski ena osi bann lalwa ki pe vini, sirtou AI kapav koz boukou ditor a bann personn ki pe panse? E dayer, nou pou koz sa taler. AI, se enn zouti inkrwayab pou lemond. Me anmemtan, kom lezot bann zouti, li osi ena so flip side. Si mal servi AI, li pou kapav fer boukou ditor a bann dimoun, a bann sosiete. Se pou sa ki nou finn met an plas enn guideline ki apel le FAIR Guidelines, ansam avek le AI Strategy. Guideline, se pou enn devlopman e itilizasion responsab de l'IA. Me guideline, li pa sifizan. Nou bizin ena osi lalwa. Alor, nou pou travay lor la lane prosenn, nou pou vinn avek bann propozision ek bann konsiltasion pou nou kapav etablir enn lalwa pou AI. Get kantite deepfake ki ena azordi. Bann deepfake ki finn fer avek bann lintansion pou nwir. E zot poste sa partou. Pou mwa, dan enn pei kouma Moris, enn pei ki dizitalman sivilize, nou pa kapav ena bann deepfake parey. Servi deepfake pou entertainment, it's okay, me pa pou troll. Alor, se pou sa ki li inportan nou get bien kouma nou pe exers nou freedom of expression. Alors, bon, aujourd'hui, nou ena enn gran delegasion, an fet. Nou ena lao, wi, nou ena 1200, 1300 dimoun, business people ki a nou some isi, ki apel Almighty Summit. Ek nou ena bann C-level people, nou ena apepre 200 dimoun ki vini depi Lafrik, depi Lazi. Lane dernie, nou ti dir ki, kouma dir, nou tem, nou vizion, se Bridging Africa, Asia. Ek lerla, nou pa anvi montre ki, kouma dir, se nek enn vizion, me nou la, nou vini, kouma dir, pou montre progre ki nou fer. E seki nou devwale zordi, se inpe, kouma dir, bann nouvo prodwi ki nou lanse pou montre ki, kouma dir, ki nou pe al delavan a seki nou dir nou pou fer. Seki nou dir nou ti pou fer, se kouma nou pou bridge Africa, Asia, se lor kat lign. Enn, se around connectivity. Donk, Premie Minis, li inn donn enn tipe bann updates ki pe arive lor kote connectivity, bann kab soumarin. Lerla, nou dir nou pou invest dan bann zafer AI. Ek zordi, seki nou devwale, nou devwal, par exanp, enn Creole Voice Agent. Nou devwal kouma nou ena GPUs asterla available dan Moris. Setadir, si nou ena pou fer sa zafer ki apel sovereign AI la, li bien posib. Me la, lot zafer ki nou devwale osi around AI, se, bon, ou pran mwins ki enn mwa de sela, Premie Minis ti fer so budget speech, ek li dir ki nou pou train 50 000 dimoun around AI. Ek lerla, enn ta dimoun ti pe dir, bon, me kouma pou fer sa? Zordi, seki inn arive la, se AWS, Amazon Web Services, enn de bann pli gran konpagni AI dan zot la aktielman isi, ansam avek nou, ek zot inn anons zot kolaborasion, e kouma zot mem zot, zot pou invest dan Moris pou help nou enhance nou bann capability. Donk, mwa, mo panse sa se enn gran atou ki pe arive pou nou a Moris, parski nou pe servi sa pou seki nou dir, nou reskill nou popilasion. Ek lerla, kouma dir, zordi, sa some la, la nou fek koumanse la, li kontigne dan lapremidi, li kontigne demin osi. Ek seki nou pe montre, se nou ena bann konpagni, AWS, enn konpagni amerikin, nou ena Huawei, ki enn konpagni sinwa, nou ena Mistral, ki enn konpagni eropeen. Sa la, se bann trwa gran konpagni kot, kouma dir, se la kot, kouma dir, tou bann travay AI pe deroule. Ek nou, nou pe montre ki Moris, se enn plas net pou vini e kot nou tou nou kapav travay ansam. Ek se sa pozisionnman ki nou pe fer la. E kelke mo lor sa cross-border payment avek Seychelles? Ek lerla, lot zafer ki nou dir, se Bridging Africa Asia. Nou, seki nou realize, se nou bizin koumanse toudabor within Losean Indien. Losean Indien, aster la, se, par exanp, bann cross-border payments. Zordi, ase difisil. Donk, seki nou anonse, nou anons enn partnership avek Seychelles, enn konpagni ki apel Hiboo, e de ce fait, tre biento, nou kapav fer cross-border payment direk avek Seychelles. Ek mwa, mo panse se sa osi ki nou bizin fer, se pozisionn nou bien dan Losean Indien pou nou montre ki nou enn player inportan, me nou kolaborativ ansam, nou tou nou travay ansam, ek se la, depi la, nou expand dan Lafrik e tou. AWS, nou pe fer formasion. France Télécom osi inn anonse pou fer formasion disi lafin lane. Kouma to met le de ansam? Voilà. Non, me se sa ki nou bizin. Anfet, nou, nou bizin amenn tou sa bann gro bwat la isi. AWS, kouma mo dir ou, li amerikin, Orange, li franse, eropeen. Me nou, nou bizin travay. Ek la, nou amenn zot tou la, parski end of the day, seki pou benefit, se nou, Morisien. E se la ki, kouma dir, nou pou form noumem. Me tou sa servis ou pe fer la, ki so pri ou pe done? Ena enn pri pou sa? Non, bien bon, bien bon, ou pe demann sa. Parski nou, seki nou pe fer a Mauritius Telecom, se make sure ki tou sa bann servis ki nou pe ofer la, zot affordable. Par exanp, seki nou lanse zordi, se enn voice agent. Se par exanp seki nou apel bann AI model. Nou, nou anvi make sure ki pri ki nou pou vande, be li pli bon seki ou bizin aste dan Lamerik.